Hai, pilakkon rimchaksoa angni YouTube channel-o, nangko Maharaj Marak and you watching Raj Marak here. So guys, welcome back. Da·o changsatai angade na·simangna collection video-ko ra·baha. Indiba da·alni collection-de namen ga·sugen. Maina da·alni collection-ara gun collection ong·ja. Da·alni collection-de angni bundle collection. So ian skanggipa changna na·simangna angni bundle collection-rangko mesokenga. And unbaksana an·chingde angni mitam mitam bundle-rangko open ka·kuja. Uarangkoba na·simangna open ka·gen da·alde mo. So hai, video-ko a·bachenga. So skanggipa an·ching vault-ko iangchenggen. And iangimna an·ching bundle-ko open ka·chenggen. So bang·batan angni bundle-rangde angni female bundle-rang. So da·o an·ching ge·sa ge·sa open ka·chenggen. So skanggipako an·ching open ka·chenggen iako. So ia bundle ango donga, baitaba chang man·enga angade iakode. Nang·ni jeko aganade Elite Pass-ni ning·o man·eniko, uniko baitaba chang man·enga iakode. So iako an·ching open ka·gen. And iano an·ching jeko aganade FF token-ko man·jokon. Da·o jongsa FF token. And da·o an·ching ia bundle-ko open ka·gen. Ia bundle-koba changbrima changbonga man·pilengaha. So iakoba an·chingde open ka·gen. Ianoba FF token. And iakoba open ka·gen, FF token. Iakode baitaba chang man·aha, changbrima changbonga man·aha. Total. Iakoba an·ching open ka·gen. Hai, iakoba. Hai. So iako anga open ka·kujaengachim, iakoba da·alde open ka·gen. Maina angaba da·o on·tisa Kelly the Swift ingipako ra·e kal·na sikengaro. Iako ra·nade da·ode namen important. So da·alde iakode open ka·atna. And ia bundle-de kuliaha. Aro ia ge·sa top up event-o i·bachim. Anga iakoba open ka·kujachim, iakoba open ka·atna da·alde mo. Iakoba open ka·ataha. And, oh, face mask man·a, bapra. Hai, da·ode kosakoni. So ia bundle-kode angade an·chingni Diwali wish event-o man·achim anga. Uno gimik bundle-ko on·achimba mo. Unoniko ia bundle-ko anga man·rika. And iako an·ching da·o open ka·atgen. So one of the rarest bundle. Da·ode gitcham gitcham bundle-rangde. Ia Elite Pass-ni bundle donga iano. Iakoba open ka·atgen. Ia an·chingni baitagipan mo, iaba Elite Pass-ni. Iakoba open ka·atgen. Aro ia angni namnikbegipa Elite Pass-ni bundle. And ian iaba ge·sa bundle donga. Ia bundle-de on·tisa ka·dingskengnika ia mandenade. And iakoba open. Iade an·chingni Diamond Royale re·bagipa bundle. Iakoba open. Elite Pass-ni bundle, iakoba open. Iaba Elite Pass-ni bundle, iakoba open. Uni ja·mano ia an·chingni ia bilsini skanggipa Elite Pass-ni bundle, iakoba an·chingde open ka·gen da·o. And iade da·o mija mamangni Elite Pass-ni bundle. Iakoba open. Uni ja·mano ia da·oni an·chingni Diamond Royale-ni bundle, iakoba open. And iakoba open. Aro iaba open. Iaba an·chingni ge·sa mijao event man·gipa i·baha. Aro iakoba open ka·gnok an·chingde. And bon·aha. So iade an·chingde matchotaha mo. Ong·ja, matchotjok. So da·o an·chingde me·sani bundle-ko niatchenggen. So full bundle-ko nina mo. Full bundle-o anga ia donga, Bernie donga. Uni ja·mano ia white, an·chingni White Eagle donga. Aro ia Black Ninja donga. Ia bundle-rang donga ango. And aro an·ching niangna boni mai mai donga vault-o. So black baksana an·chingo donga ia. An·chingni collection-ni ga·sugipa bundle. An·chingni Cobra bundle donga. So Cobra bundle ia donga. Ian one of the best bundle ong·a angni collection-onide. And gnigipa collection-onide ia an·chingni badia aganachim iko Street Boy bundle. So Street Boy bundle iaba anga baitana ra·achima iko. 400 diamond anga konta ge·sa event-o discount man·a ra·raka iko. Uni ja·mano iade free man·a ikode. An·chingni Hunger Strike, iaba angni favorite bundle. And da·o an·ching iako niatgen. Ia donga, an·chingni Diamond Royale-o man·gipa. Uni ja·mano iako anga Diwali, ia Valentine wish event-o man·a. Iakode anga 20 diamond-na man·a iko. Ian ge·sa komibatgipa bundle ong·a nok. 20 diamond-na anga ia bundle-ko man·rika. And angni Elite Pass-ni gisepo angni gitchambatgipa, angni skang ra·chenggipa Elite Pass aro angni account-ni gitchambatgipa bostude ian. Ian an·chingni Ninja bundle. So ia Elite Pass haida na·simango bang·batan dongengen, maina ian rare-de ong·ja. An·chingni hip hop bundle gita ong·ja, indiba angnade ian rare. Aro ia bundle donga, iakode gimikan free man·a. Uni ja·mano ia angni da·o ge·sa namnikgipa Elite Pass-ni ge·sa bundle donga ia. Iaba donga. Uni ja·mano ia Fox-niba donga. Iaba Elite Pass-ni. Ia an·chingni mija mamango sokbagipa. Diamond Royale-ni farewell-ni ba·ra donga igipa. Ia ba·ra donga. Mijam Elite Pass-ni donga, an·chingni Rampage 2.0-ni ba·ra ia. And mijam mamango an·chingni Elite Pass re·bagipa, uniba ba·ra donga ia. And an·chingni Golden Bundle-ba donga ia. Golden Age Bundle. So, ian su·giparang donga. So, ia video-ko na·simang namnika ong·ode, ka·sapae like ka·bo, subscribe-ba ka·bo channel-ko aro comment-ba ka·bo ne, bagipa bundle-ko na·simang namnipata. So, ia angni one of the most favorite, aro iani mongsongbate angni kni·ko, kni·naha adego ra·a. So, ia one of the most favorite bundle-rangni gisepo ia angni namgipa. Ina, jikon angade tisa mo Poker MP40-ni bundle ka·sinikaro. An·ching da·o nianggen. Mai mai donga aro. Oh, ia Ice Age bundle donga. Uni koa ia an·chingni da·o ge·sa Elite Pass-ni bundle donga. Ia Elite Pass-de manderang bang·batan komi, namen komigen ia bundle-ko ra·giparang maina. Iano ia bundle-rang kimi donganikon bang·batan ia Elite Pass-ko ra·ja, indiba ia bundle-ni jacket-ara tip-top, jacket-de tip-top jeni dongja. Aro ia mijam mama an·chingni Elite Pass bagipa uni bundle. Ia an·chingni Rampage-ni yellow bundle. Iakoba gane kal·na skachim, indiba manderang dakpliko ganpingkana common ong·atana gane kal·na man·jaenga. Indiba da·ode gane kal·genkon anga combination tarina. Ian an·chingni Tiger bundle. Tiger bundle donga. Uni ja·mano ia mijam mama Elite Pass re·bagipa an·chingni. Uni ja·mano ia hip hop, secondary hip hop bundle. Ia an·chingni skanggipa hip hop bundle-koba ka·suja indiba namkala alamala hip hop-na nade. Ian ia mijam mamangni an·chingni December-ni, ia mija 2020-ni December-ni Elite Pass-ni bundle. Iaba donga. Anga da·o ge·sa donga, ia Booyah bundle-ba donga. Aro ia angni one of the most favorite bundle-rangni gisepo mingsa. Maina iani chu·gimikko gane kal·na su·gimika iakode. And mijam mama an·chingni ge·sa event-o re·bagipa ia bundle-ba donga. Sound noise maker ingipa. Namnika ia bundle-kode. Su·gimikko gane kal·na. Aro ia an·chingni Diamond Royale-ni ge·sa bundle re·bachim, ikoba ra·rika. Iani anga body-ko namnikbata. Anga skang iko namen ra·e kal·achim. And ia mija mamangni an·chingni Elite Pass-ni iaba donga. Iakoba gane kal·e ronade su·ong·a. Uni ja·mano ia bundle-ba donga. Ia bundle-kode maiko gualgenmo, iaba one of the best bundle. Maina free man·a uni giminro. And an·chingni gitchamni gisepode ia incubator-ni donga. Anga top incubator-ko ra·na man·achim, indiba bang·batan top-na rikaiamo, uni gimin angadeba down-niko ra·chengaro. Maina da bang·batan top-na aro nang·ni blue color-ni blood moon-na rikaro. Uni gimin angade ia gitchakko ra·skajokko. Ane oksa rare ong·kala. Uarangkode manderang ra·na gitik gitik dakna oksa rare ong·atjaro. So, ia donga t-shirt-rang amo. Ia bundle-ba donga amo. Badia agangen ia bundle-kode. Contra bundle na bri. Ia dragon-ni bundle-ba donga amo. Ia Disco Dancer-ni bundle-ba donga. Ia. Oi, iama Disco Dancer-ni bundle-ba donga. Uni ja·mano ia. Iaba iani body-ba ga·suani. Ia bundle-ni. And one of the most favorite an·chingni Levi-ni costume donga, Levi. Haida na·simang Levi-ko ma·sija, indiba ia Attack on Titans-ni an·chingni Survey Corps-ni bundle donga. Oh, su·ong·a iko kal·e gane kal·nade. And mija an·chingni summer event-o, mija bilsini summer event-o man·gipani bundle-ba donga. Iaba donga. And aro bai. Oh, Ankus invite ka·tengade. Aro ia donga. Ia bundle-ba, iade iaba angni namnikgipa bundle-rangni gisepo ge·sa. Su·ong·e kal·na man·a iko ganjode, ka·sule. And an·chingni ia Katappa, babadiangni Bahubali bundle-ba donga. And iaba donga. FFIC ba FFCS-ni an·chingni bundle. Iani hairstyle, iani body, iani juta, ka·sua. Mamung gitan jeni donga. And an·chingni rank token-ni bundle donga. Iani iakode ma·sian mo. And an·chingni ia changni Easter-ni bundle-ba donga. And da·ode ia angni favorite ong·batenga. Maina iani body namen ga·suaro. And da·o an·chingni ia black-ba ga·sua. Mongsongbatede nang·ni ia black ming iako ganode. Gipin ba·raming iana combination tariode su·ongaro iora. So ia black-ba donga. And ia bundle baksana aro mai mai donga. Ia. So ia bundle-ba donga. Ia bundle-ba donga. An·chingni iano re·bachim. Ni hacker store re·bachim iaba donga. And ia Ferret Bill-ni bundle-ba donga. Jisuni bundle-ba donga. Jisu ong·ja, Greek-ni bundle. Uni ja·mano ia bangalba donga, na·simangna mesokengachim. Iaba donga. Iaba chu·gimik donga. Uni ja·mano iaba donga. And mai donga, iaba donga. Ia bundle-ko anga ia kingsakosa nakkie rika. And ia bundle-ba donga. Ia bundle-ba donga. An·chingni ia quarantine-rangni T-shirt-ba donga. One Punch Man-ni T-shirt-ba donga, aro ian chu·gimik. Mask-ode maiko agangen, mask-ode ia me·chikrangni mask-ni bata. And mikkangode iarang donga. Elite Pass-ni donga. Dingtangmancha ia mask-rang donga. Alokni spec donga. And scarf donga, scarf-ni gisepode ia ge·gni donga. Ia iarang donga. Pant-ode dingtangmancha dongja. So, pant-oba apsan. Pant-o ia ge·sa dongachim anga rare. Ia gimin. Iaming ia. Rare ong·kala. And special gita dongja. Shoe-ode, shoe-o ge·sa anga ia donga. Iarang ino mingsa dongachim bosai. Slipper donga oe. Ia donga, ia donga. Iaba donga. And ia. So, ian angni collection de. Na·simang comment ka·e aganbo mairokom angni collection. Namama namja, ba maidakgipa combination-rangko na·simang namniken, angko ganako, na·simang aganatbo comment section-o, anga gimikni comment-ko poraienga, uni gimin name aganatbo, anga jotton ka·e ua combination-ko gane kal·na, mo. So, da·alni video de ian, I'll see you in the next video, until then, bye bye. If you have any suggestions, leave a comment. If you like this video, leave a like. If you really like this video, subscribe. If you didn't like this video, leave. Just leave. Get out of here.